Prezidente Autoridade Munisípiu Dili servisu hamutuk ho parte relevante sira hanesan Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Polísia Nasionál Timor-Leste, autoridade lokál, hodi kontrola kos sira iha Dili laran. Ba jornalista sira hafoin partisipa atividade sensibilizasaun moras HIV SIDA ba komunidade sira iha Becora, Kinta ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, informa, tuir informasaun fonte sira husi moras HIV SIDA ne'e mai husi joven sira ne'ebé deside hela iha kos. Mai hanesan autoridade munisipál Dili, ha'u ko'alia hanesan mós aman ida mós ne'e. Ita hotu preokupa ita-nia oan sira, ninia relasionamentu, atu nune'e sira bele, ita bele tau matan nafatin ba sira, para labele mosu buat sira ne'ebé ita preokupa, ohin ita ko'alia ne'e, kona-ba moras sira. Apela mós ba autoridade suku ne'e, maun liurai ne'e, ho nia autoridade sira, xefe aldeia sira, ho nia estrutura tomak, atu tau matan ba ita-nia populasaun sira ne'ebé mak, se ita deskonfia buat ruma la loos, hela iha kos ruma, ou sira tuur hamutuk, ou ita bele dehan aat liu katak sira moris hamutuk ka. Dala ruma, autoridade iha obrigasaun atu buka hatene, mezmu ke sira-nia direitu, mas ita hanesan aman, hanesan autoridade, la sala buat ida, ita fó hanoin ba sira. I se bele ita deskonfia katak ne'e prejudika tebes sira-nia vida, ita bele hapara, por ezemplu, iha kos ruma, ohin señór prezidente dehan. Ita haree katak ambiente ladún di'ak i prejudika moras, hatutan moras sira-ne'e, ajuda dezenvolve moras sira-ne'e iha komunidade leet, autoridade sira, i autoridade atu bele kontrola, bele xama atensaun. Nia mós akresenta, dala barak ema balun dehan ne'e sira-nia direitu. Maibé, bainhira autoridade sira deskonfia mak halo buat ruma la loos, tenke halo intervensaun, atu nune'e bele prevene moras HIV SIDA ne'e rasik. Natalina Lopes, STL News.